Kardom. Nelitum non Sumila Ronghangpi ahem si dolo. Lasi kecheng pen kejut alam kachiniji aphan alangli sarbura aphan le arjupon thu-ik nang. Nelitum Karbi Anglong YouTubers atum an chingrum pen dak ilitum amuso lo, Karlitang Sumila Ronghangpi ahem ilitum nanghumrilo. Lasi pu alangli ke, alangli sarbura iklo mate apo iklo. Lasi alangli ke labangso arong, arong asar amat lo, Ronghang sangho. Lasi nangli men abang ipai jana ke. Alangli ke sar Ronghang lo, alangli men ke, alangli ke rong asar, lapen dak arong ke don 13 do non amat. Lasi don 13 angbong pen alangli arong asar lo. Lasi nangli osomar bang ko-an dolo? Bang throk. Bang throk angbong pen Sumila abang ke hini angdeng abang lo. Oi, la, la. Aklengsi amen abang koson ini? Aklengsi amen abang ke Molsing Ronghang. Molsing Ronghang lapen adunthu abang ke Sumila lo. Sumila Ronghang. Ladet abang ke? Ladet abang ke hiri Sumila. Bele Samili. Samili ladet ke? Samili det ke Rupjili. Rupjili det ke Sarhon. Sarhon. Sarhon det ke Radhika. Radhika. Oh, lasi la bang throk kadokave bang throk. Bang throk. Lasi aklengsi abang ke nalo pacharli dun kan. Pinso so bang. Aklengsi abang ta dak Rohai lo. Oh, lata kengsang si bidun di. Kalang. Lapen la Sumila ta kalang. Lapen kalang. Kethom abang ke? Dak hala kethom abang ke la hiri lo la non la Sumila kedodun ahem aso la Thakur pu bom ahem. Daksi la Rina pu abang lasi neliphan nangpulo. Hala ta vandet non. Neli kachedam ahut le si vandet non. Neli pulo ursu bi-ong, ulang. Pulo pabinang. Pulo te ne dak ate along padu rapetpo, pacharli rapetpo, school kedam kedun ta, la ate pen padu rapet na, ne than pachinipo, lasi pathek parepo, lasi paporhipo, api ari keso gun-e, ne langpo, lasi la Rina abang nangpusi, chok-i bon tu, lata ne kethon ikok lo, lasi kethon ikok pen anke dak padu rapetji ma pusi pute, dak kethe rui bak si do. Anke la Rina pu asopi han nokang si kele pu. Hadak an abang ke neli ta la asopi kele ahem ke chinine he. Lasi anke hadak asopi ahem pothai thot lo. Anke ne kanini le lo. Hadak la Rupjili pu abang la Rina asopi ahem kepadodun. School adak isi abang ta kedun ik longle ta. Ante nangli osomar bang hem kebidun lok ke bang ko-an lo, bang thom? Bang phli. Oh, bang phli an lo. Non kechevan ik lap lo di? Avelo. Mo pen nangli pu bom hala Rina pu ke mat ik lo? La Thakur apiso pu. Oh, la Borthakur apiso lo. Oh, la alangli bang lapu na vangbom lapu ajat lo. Vang ik bom. Oh, oh. La dak Borthakur ajar, ajar ya. Lasi chevan ik lap lo, non abang nangli lahai atum aphan bidun lang pusi kamatha ma, ma bidunde lo pusi bidun ik lo. Oh, non abang ke dak methang adim along pensi un-an pen tam bor-ipo. Kalang. Oh, nangli ke labangso arong, arong asar lo lasi. Labangso arong along nangli hem pen chenglok, adon kaprek kaprek atum, lapuson kengsang aso hem kebidun lapuson do ma? Kedo, kedo. Non ke lahai atum chevan ik lap lo ma? Chevan ik lap lo. Nangli osomar atum ta kengsang aso hem kebidun do ma nanglitum angbong pen? Avelo. Avelo. Bi kebidun ta non ke chevan lap lo di? Kevang-i lang apor nanglitum bidun thulang pu kamatha do ma? Bidunde lo di non kevang-i lang ke? Dak methang arong along ta non ke school nangpipo pu alam do, daksi pacharli aphan kamatha dolo di? Ta, choro lo, choro lo. Oh, ilitum kecheng pen kejut alam chini lapen pini a-video abang ke neli long Dingitso channel along abang ke la-ansi ingtonpon ikok lo. Lasi nanglitum laso video langmesen pulote kadokave aphan share ik tha. Lapen Karbi Anglong kachinghon arat atum la Dingitso channel aphan subscribe kelang pada subscribe ma. Lapen ke video abang kachinghon pen kadokave like abang piknon lapen comments abang hashtag bira, Justice for Sumila Ronghangpi pu abang ke nanglitum tengne iknon. Kardom.